Athiëc yeŋö mikila ke lëk ɛn anɔŋ mikila kënë wun ku paanden baai ëbën käk thukul, apën lɔ thukul yic, ala jɔr la yen monydït. So kënë ya mikila arëët akuɔ̈c lööŋ kuɔn ke country kënë cïk bɛ bɛ luui yen acök ke luel mïth atɛ̈ ke thukul yic ku acï rɔt piŋ raan dït ya cie yeŋö mikila. So në mikila kën kɔc lëbë jam ke juiir week. Ca lëu luɛl të bï kony ë police ëtök abï kony, acïn dɛ mikila ca juɛɛr. Yen shukran, kë cïn yïn abëë nyan thëtëtë, yöŋ cï yen dï tɔŋ yïn dɛ kɔɔr ba lɛ̈k ɛn bɛ̈n, ku bï këriëëc bɛ̈n bï gär piny, ku ba piŋ. Aye raan bï ke kun wään acï lëu rɔt rin wään tueŋ cï rɔ, is bɔ̈ wään baba yɛn ke lɔ thukul yic. Na la thukul yic, ke la ɛn cop yic thukul yic, ku bï ku le ba riëëu baai. Na ca lɔ ma thukul nɔm adhiɛk, ke la ɛn cop ke nyïïr ma thiëk ke wɔ ke thukul yic. Okay. Aköl wään ka cï nɔm ka cïn të kek ma ke kɔc ënɔŋ monyden bɔ̈ Australia wään ke buk kual ke ɛn guɔ la kuany. Bɛ̈ny nɔm wek cï ban kën guɛl nɔm. Ee yen, shukran. Tɔ̈ dhil de yïn? Yɛn an tɔ̈ class 7. Tɔ̈ class 7. So yïn man thiɔ̈k yïn man lɛ̈k nyan thëtëtë abï la thiëc thok, ku ba juɛɛr kë riëëc bɛ̈n kë cï rɔt looi tɔŋ yïn ca piŋ. Yeah. Acïn kë riɔ̈ɔ̈c amaŋö, kë riëëc bɛ̈n akɔɔr bï gär piny, ye wuur ma jöŋdït ku jël aŋa bɛ̈n, aŋot cï kɔc tɔ̈ shida yic bɛ̈n, kɔc tɔ̈ problem yic, ku kɔɔr ke bɛ̈n, ana sijin mon, alela, ca piŋ, dun bɛ riɔ̈ɔ̈c, ca kɔc ke ca ke tïŋ, a dun riɔ̈ɔ̈c ayi raan. So nyan thiin abï jɔr bï la thiëc, juɛɛr kë riëëc bɛ̈n, dun kɔɔr riɔ̈ɔ̈c, ca piŋ. Ai. Nyerum dɛ̈t. Wäär cïn yïn jɔt rɛn cï la luöi yïn. Ee tïŋ acï bɛ̈n a looi wään, so ke panda wään yïn cie ku guɔ lɛ̈k ke ɛn an cï guɔ lɛ̈k, guɔ jai rɔ kual të looi ke thii ke ke bɛ̈n anɔŋ wek. Oh, ca nyiëë looi cän ca la jäl. Aba lɛ̈k raan dït ŋiɛc ca yöt tëtï, këriëëc du bɛ̈n acuk piŋ aba la lɛ̈k yen, ku kɔc pandu nap ke diëë mäth cï mi gät nyïïr ë mäth bïk lɔ thukul yic. Yeah. Yeah, shukran arëët. Okay, bɛ̈ny, nyan thiin aca la thiëc thok, ë lɛ̈k käŋ ëbɛ̈n, alueel cï kual ku kɔɔr bï thiaak, ku yen run ke dhadu akën run, suppose ben ke thiaak, ben akën ë deet. Ana run ke 15. So akëc ëbɛ̈n ajɔl tɔ̈ cin aba jal tïŋ të bïn ë luɔi thïn. Okay, yen kë bï rɔt looi yïn nyan thëtëtë. Kɔc cä ke tïŋ aba ke tooc man thiɔ̈kë. Go ya yï wuur ma jöŋdït, ku raan gɛ̈ɛ̈k ëbɛ̈n, ku kɔc aŋot cï lost boy, akaar bï ke la bɛ̈ɛ̈i man thiɔ̈kë. So kɔc ke atuɔɔc ke man thiɔ̈k, ku abï ke bɛ̈ɛ̈i ye riɛɛr, ama ye ŋö, ku abï ke bɛ̈ɛ̈i man thëtëtë. Ca piŋ? So yïn, tɔ̈ yïn ë free. So këriëëc bɛ̈n abï dït. Ana mi sijin mun alela, ala wa ya man thiɔ̈k ama ke, kan cï puɔl ɔn ke. Ca piŋ? Ai, looi ya. Ke bï rɔt looi, we wɛ̈t ke we rou. Ijib nas del alela. Ke bï rɔt looi we wɛ̈t ke we rou. Man thiɔ̈k abï ke man thiɔ̈k. Ma jöŋdït, lost boy, ku jël a yen mony dït däŋ raan awën wun wënë. Ku ŋa bɛ̈n, aŋot cï wën thëtëtë wär mïth nyan akaar bï bɛ̈ɛ̈t, kaar bï thiëc wëlke. Ca piŋ yïn, yani kin. Jiɛɛm, alela ye jïb monasa. Aye thel ka bï lɔ thïn. Ai. Ai. Cïn. So, we wɛ̈t ka, ka bï rɔt looi man thiɔ̈kë. Ka bï ke la bɛ̈ɛ̈i man thiɔ̈kë alela. Ka ca tïŋ, lɔ ku nyuɔ̈th ke bï thuaar ke cïn ku bï ke man thëtëtë. Ca piŋ? Ca piŋ ni? Sawa, yï bɔ̈. Maneno yï bɔ̈. Eh, bana, ai, yöŋ dɛ muan. Ina kɔc, ina kɔc, bana. Ina kɔc, ina kɔc. Ya dɔm math bana. Ya dɔm math bana, yöŋ mi da. Wënë. Ah, no. Ah, no, no, palen. Ah, lɔ. Tiam, amu. Ya, ya, dɔm. Ya dɔm cï rueny ri man. Ah, palen ya bana. Enja, enja. Ai, ai. Yöŋ man, no, yöŋ lu looi tën. Yöŋ ca looi. Yöŋ ca looi. Yöŋ ca looi. Ma cï röt, cï röt. Yöŋ ca looi. Kɔc dɔm tën. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. I'm sorry, I'm sorry. Acie mony. Acie ka wun raan cie ka yïn, yöŋ ɛn wun looi lɔ lɔ. Kuëë mony ŋun kɔn looi ŋun kɔn dɔm lë. Ë kɔn dɔm, yen jur wun jur wɔ baai kën. Jur kɔc aya lɔ lɔ kën piɛth, kën piɛth piɔl. Cie yic ban akën cï looi kölë. Lakin kë cä looi cie, a we ben kënë mushkila duɔ̈n. No, kënë wun tï. Yöŋ yen kɔn looi la. Jɔ kɔn tï da bï tup lɛ̈ɛ̈n. Ye nyan tï, ye nyan ë kɔc looi lɔ lë. Kuëë mony ye nyan ŋun kënë. Ja kuec da, tïŋ na të cïn kɔc ben rëër thïn, bä jɔ ben rëër lac yic. Yïn nyan thëtëtë aca tïŋ man kë cï rɔt looi, aca ke mai ëbɛ̈n, kɔc ka ca ke jɔ lek diɛɛr aca ke mai, kɔc kuɔn ke ka ke tɔ̈ tënë. Yï tïŋ de man ë yïn. So kë ya tïŋ ke, ye ba lɔ thukul yic, ama ye ba lɔ paandu, ama ye ba lɔ wën wuur. Kɔɔr ke diäk ba lɛ̈k nyin tök. Yïn kɔɔr ba lɔ thukul yic. Ee yen aca piŋ yïn mony dïït, aca piŋ kë cï rɔt looi. Cï nyan thëtëtë acï lueel kɔɔr thukul. Lost boy dun wäär yïn lueel aca mac man thiɔ̈k. Ja kuc të ben en tek thïn. So ŋek bï rɔt ja looi ke kënë. Kɔɔr ba wɛ̈tduɔ̈n, wɛ̈tdu ba lueel adäŋ yïn ye wun nya, ku ba piŋ, ku ba wɛ̈t wɛ̈t thii ke ba ke piŋ adäŋ. So ŋek bï rɔt looi man thiɔ̈k, ku bï këriëëc ben bï thök. Bï nyan thiin bï ca lɔ thukul yic. Cä la ɛn dhadu aka ba lɔ thukul, adäŋ madam alë ba lɛ̈k kek adäŋ yöŋ yen kɔc ke nïm riir ya. Këlï ma aja de bï ne yïn mony dït aca tïŋ man thiɔ̈k nyandu ku lueel gal kɔɔr thukul. Yïn aye lueel nɔŋ mal kɔɔr, mal dun yï kɔɔr ka ba ja bɛ piŋ, yï kɔɔr de. Nyandï aca pɛ̈n thukul. Aca ɛn thiik aca looi wään, ayan cï thök wä raan yen thiak en, ëmënë yen ke mony de nyandï ke wään, anyan ka can thukul kɔɔr. Ka raan wök. Okay, ke bï rɔt looi en kek në. Nyan thiin aye lueel gal leer thukul yic. So ɛn man nyan thiin a lueel ka lɛɛr thukul yic. Sign akuma, bï lɔ sign akuma thukul yic, kɔc ba tïŋ. Yïn mony dït na ber la bɛ̈n again, ku ber nyan thiin ba bɛ la dɔm tɔŋ kɔc ke yïn ba jam aye yïn dhadu. Ku lost boy yen aca tɔ̈u thijin yic. Ŋot cien yïn wël ënë nya, yïn wël ënë wä, kɔɔr ba tïŋ adäŋ. Yïn cak ruun wään muth bɛ nyan thiin la. So kë lueel en kïn kɛn akuma yïn mony dït. A lueel gal ë ba rou ba lɔi. Ë ba nyan thiin bï lɔ thukul yic, ama ba wä ku ba ke jɔr. Ye ba wä ku jɔr ma bï nyan thiin lɔ thukul yic, kɔɔr ba ja lɛ̈k kɛn kënë. Ku na ye wɛ̈t thiik ke këda bu thöl ɣɔn ke, wën thiin aba ja lɔ document ke löm ka bï dhuɔ̈k America. Cïn ke lueel a nyan ë cï lɔ thukul yic. Nyan thiin min ma fic a lɔ thukul yic. Yen ke këdiɛ̈n ja lɛ̈k yïn ke kënë. Man ye la gät, ye gät ke ye thiëŋ wëndiɛ̈, ka ye gät ke ye nyan agut aŋɔr. Nyan alëu bï gät ke tïŋ wundu cän yïn ë ɣɔ̈k cuar piny. Ku na luel gal löm ɣɔ̈kku, ka ŋoot ke tɔ̈ muthole agut aŋɔr yic. Yen ke këdiɛ̈n ja lueel ke kënë ya. Ai. Ke yen. So, ɣɔ̈k tök aba lɔi man thiɔ̈k ye bï lɔ thukul yic, ama ye bï nyan thiin, ye bï thiaak, bï ŋadë, bï lɔ paan agut aŋɔr. Ama ye ba tiit, ba tiit yen ke töŋ ka bï luel akäŋ ke rou ba ce ba tiit, ama bï nyan thiin lɔ thukul yic. Ka ke rou tök kaar ba piŋ, ku ba piŋ tën kɛn ya akuma, ku ba gär piny man thiɔ̈k. Nyan thiin agut aŋɔr, ca nhiaar ke tiŋ wën wään määth. Ku na ca nhiaar ke tiŋ wën wään määth, ë ka ca kor ba pɔl, ka ŋuën bï gät, ku ba dhiac ke yɔ̈ɔ̈c cïn thukul ë thöl. Yen ke wël aba lueel, yïn hukuma. Ku na ye bï dhuk baai, bï la nyan lɔŋ agut aŋɔr ku bï raan dɛ̈ la thiaak, ke ca gam ka, ca gam. Aŋuën bï lɔ thukul yic, ku bï wën wään määth bï tiit, ku wën wään määth abï dhuk. Ku yïn ca leec. Ai, yen ke këde luk bï rɔt looi ke kënë nyan thiin, abï lɔ thukul yic, ku abï tɔ̈ muthole ababa dei. Ku na ye miäk cï nyan thiin cï thök thukul, ka bï mony dït ake thiik abï jal looi. So, yen ke këde kaar kënë. Yen ke kɔc kuɔn ke këde kaar. Këriëëc bɛ̈n ë thök ya man. So, yïn nyan thiin. Mabruk alaikum. Ta wari cuk, ta wari cuk rin. Ta wari cuk. Ye yï kënë ya, ka jël. Aka bɛ̈n rin nïm. Ati pan America. Pan acie pan America. Water, boy child can do, a girl child can do what a boy child can do. We all need a girl child can do what a boy child can do. A girl child can do what a